Õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis materjalitehnoloogia erialal. Valisingi antud eriala pärast gümnaasiumi, sest et üheks mu hobiks oli käsitöö, tikkimine, kudumine, õmblemine. Siis mõtlesingi, et võiks eriala ja hobi kuidagi ühendada. Aga siiski, kui juba alustasin õpinguid, siis mulle plastitehnoloogia hakkas rohkem meeldima kui tekstiilitehnoloogia ning otsustasin just spetsialiseeruda sellele valdkonnale. Töötan Harju Elekter ema ettevõttes kontserni jätkusuutlikkuse ja kvaliteedi juhina ning Harju Elektri põhifunktsioon on elektrijaotusseadmete ja automaatikalahenduste väljatöötamine ning tootmine. Praegusel positsioonil materjalitehnoloogia teadmised mängivad suurt rolli. Väga oluline ongi teada, missugustest komponentidest toode koosneb, kus nad pärinevad, missugune nende keskkonna mõju on, kas need vastavad Euroopa direktiividele ning lisaks ka toote elutsükli vaates on väga oluline ka teine pool, eks siis kuidas seda toodet utiliseerida võimaliku vähese keskkonna mõjuga. Materjalitehnoloogia eriala andis mulle väga hea baasi, millele juurde siis lisaks õppida erinevaid uusi teemasid, näiteks just nimelt kvaliteedi juhtimine. Materjalid ümbritsevad meid igal pool ja siin valdkonnad, kus töötada, on tegelikult väga laiad. Võidki töötada tootmisettevõttes, laboris, kus iganes tegelikult, et siin nagu tegelikult sellel erialal mingisuguseid limiite ei ole.